Рузба ламазанна пайданашха уггаре коьрта пайда хӀун бу хьуна аьлчи, оцу махкахь мел болу бусулба стегарий буй, бусулба нах буй, уьш цхьана меттехь вовшах кхеташ хилар ду маьждиг чохь. ХӀора кӀирнах цкъа вовшах кхета уьш. Цхьаъ делахь вовшийн яххьаш го царна, вовшийн гергарлонаш тасало церан, вовшийн бовза а бевза уьш. Цул сов уьш цхьаьна кхеттачу хенахь оцу рузбанехь хьехар до, оцу динчу хьехаро цхьаъ хиларехь сов богӀу уьш, барт хиларехь сов богӀу уьш, уьйр тоярехь сов богӀу уьш, марзонаш юккъехь чӀагӀъярехь сов богӀу уьш. Иштта оцу рузбан дийнахь вовшах кхетча деш долчу хутбангахь самонаш йо царна, хӀора кӀирнах царна гонаха хуьлуш долу хӀумаш дуй, уьш довзуьйтуш. Иштта даккхийра пайданаш ду цуьнгахь, оцу рузбано, рузбанехь цхьаьнакхетаро бусулба нахана шаьш цхьаъ хила безий хоуьйту, царна юккъехь уьйр-марзонаш кхоллало, царна юккъехь вовшийн безарш кхоллало. Иштта дуккха а пайданаш оцу рузбанехь долу дела, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь и рузба дарна тӀехьегӀна бусулба нах. Рузбанна кӀадо ярха а, ледарло ярха а, и рузба Ӏаддитарха а ларло а баьхна цаьрга. И рузба дитарх ларло лаш бохуш дина долчу хьехаршах цхьаъ пайхамар аьлла дешнаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман тарака саласа жумаӀин тахавунан», нагахь цхьамма кӀадо а йина, кхоъ рузба юккъехь дитахь, «тӀабаӀа Аллаху Ӏала къалбихи», АллахӀа цуьнан даг тӀе мухӀар тухур ду. АллахӀа цуьнан даг тӀе мухӀар тухур ду.